Halo teman-teman, ketemu lagi bersama saya untuk mereview mainan. Di sini udah banyak mainan teman-teman. Lihat, wadidaw, keren banget kan teman-teman. Kita ambil satu-satu yuk teman-teman. Di sini ada 3 buah mobil Batman teman-teman. Warnanya hitam-hitam teman-teman. Wadidaw, keren banget kan teman-teman. Mantul nih. Ada mobil Batman model seperti ini. Lihat teman-teman. Wadidaw, ada sayapnya. Keren banget kan teman-teman. Teman-teman mau pilih yang mana nih mobil Batman-nya nih? Atau teman-teman pilih model seperti ini teman-teman. Wadidaw, keren kan teman-teman. Mantul nih. Nih ada model seperti ini juga. Wih, ada logo Batman-nya juga teman-teman. Ada sayapnya. Wadidaw, keren banget kan teman-teman. Teman-teman mau pilih yang mana nih? Semuanya keren banget teman-teman. Kita lanjut ambil teman-teman. Ini dia ada robot warna biru. Wadidaw, keren banget teman-teman. Robot ini adalah robot warrior teman-teman. Lihat, keren banget kan teman-teman. Robot ini bisa berubah menjadi robot naga teman-teman. Tuh, wih, keren kan teman-teman. Mantul nih. Teman-teman pasti suka kan sama robot yang satu ini yang bisa berubah-berubah. Kita rubah yuk teman-teman. Kita putar seperti ini. Lalu kita bikin kepalanya dulu. Kepala naganya teman-teman ada nih. Kita tempelin belakangnya ini seperti ini. Lalu kita tempelin badannya juga. Lalu kakinya kita putar seperti ini teman-teman. Jadi deh, jadi naga Godzilla teman-teman. Wih, keren banget kan teman-teman. Mantul nih. Teman-teman pasti suka kan sama robot naga ini yang bisa berubah menjadi robot warrior teman-teman. Wih, keren banget kan teman-teman. Ada juga robot merah seperti ini. Wadidaw, robot apa ya teman-teman? Ini adalah robot warrior teman-teman yang bisa berubah menjadi robot apa ya kira-kira? Ada sayapnya juga. Wah, jadi robot burung teman-teman. Keren banget nih teman-teman. Kita rubah yuk teman-teman. Kita ekornya keluarkan, kakinya kita tekuk teman-teman. Tuh, lalu kepala burungnya kita keluarkan nih teman-teman. Tuh, lalu sayapnya kita bikin. Nah, ini sayapnya teman-teman. Keren banget kan teman-teman. Mantul nih. Kita sayapnya bentangkan biar besar teman-teman. Jadi deh teman-teman. Wih, jadi robot burung. Wadidaw, keren teman-teman. Mantul nih robot burung ini nih. Teman-teman pasti suka kan sama robot burung seperti ini teman-teman. Keren banget kan teman-teman. Kita lanjut ambil teman-teman. Ini dia ada robot warna kuning. Robot warna kuning ini keren banget teman-teman. Robot warrior ini bisa berubah menjadi naga ya teman-teman. Contohnya naga apa ya teman-teman kira-kira? Kita rubah yuk teman-teman. Kita tutup kepala menjadi ekor teman-teman. Lalu kepala naganya kita keluarkan teman-teman. Nih, ini kakinya. Kakinya ada 2 teman-teman. Lalu tangan naganya kita tekuk teman-teman. Jadi deh teman-teman. Wih, jadi robot naga berkepala 2 teman-teman. Wadidaw, keren kan teman-teman? Mantul nih. Teman-teman pasti suka kan sama robot naga seperti ini. Yang itu ada kepalanya ada 2 teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Kita lanjut ambil teman-teman. Ada satu lagi robot warrior teman-teman. Tuh keren banget teman-teman. Ini ada tangannya teman-teman. Ada kakinya juga. Kepalanya teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Mantul nih. Kira-kira berubah menjadi robot naga seperti apa ya teman-teman ini nih. Kita putar seperti ini teman-teman. Lalu tangan ini kita putar menjadi kaki teman-teman. Nah, lalu tangan ini kita putar teman-teman. Kita putar. Wah, ada cakarnya juga teman-teman. Lalu kepala naganya kita keluarkan. Jadi deh teman-teman. Wadidaw, ada cakarnya. Naga ini ada cakarnya teman-teman. Hebat banget teman-teman. Tuh, keren kan teman-teman. Mantul nih. Teman-teman pasti suka kan sama robot naga seperti ini teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Mantul nih.
Kita lanjut ambil teman-teman. Ini dia ada kereta Thomas warna biru yang kecil teman-teman. Wadidaw, keren banget teman-teman. Mantul nih, kereta Thomas ini ada nomornya nomor 1. Berarti gerbongnya gerbong nomor 1 teman-teman. Keren banget kan teman-teman. Mantul nih. Ada juga kereta Thomas yang biru yang paling besar teman-teman. Enggak yang paling besar teman-teman. Yang lebih besar dari yang tadi. Gerbong nomor 1 lagi teman-teman. Sama. Wadidaw. Keren kan teman-teman. Mantul nih. Teman-teman mau pilih yang mana nih keretanya nih? Yang kecil ini atau yang besar seperti ini teman-teman. Dua-duanya keren banget teman-teman. Mantul nih. Atau teman-teman pilih warna hijau seperti ini. Wadidaw, keren teman-teman. Mantul nih kereta Thomas ini. Kereta Thomas warna hijau ini gerbong nomor 6 teman-teman. Keren banget kan teman-teman. Mantul nih. Wadidaw. Kita lanjut ambil teman-teman. Ada warna merah seperti ini. Ini dia adalah Gogodino teman-teman. Gogodino warna merah ini adalah mobil teman-teman yang bisa berubah menjadi dinosaurus teman-teman. Wih, kita rubah yuk teman-teman menjadi robot dinosaurus teman-teman. Jadi deh teman-teman, jadi robot dinosaurus. Wih, keren banget kan teman-teman. Mantul nih. Ada juga yang warna kuning seperti ini. Gogodino warna kuning ini mobil juga teman-teman yang bisa berubah menjadi robot dinosaurus teman-teman. Kita rubah lagi menjadi robot dinosaurus teman-teman. Wadidaw, jadi deh teman-teman. Jadi robot dinosaurus teman-teman. Ada warna merah sama warna kuning ini teman-teman. Keren banget dua-duanya nih teman-teman. Atau teman-teman pilih warna pink seperti ini teman-teman. Warna pink ini bisa berubah menjadi robot kucing teman-teman. Tuh lihat. Wadidaw, keren kan teman-teman. Mantul nih robot kucing ini nih. Atau teman-teman pilih warna hijau seperti ini. Ini dia, ini adalah pesawat. Pesawat ini adalah Gogodino ya teman-teman. Yang bisa berubah menjadi robot. Apa ya teman-teman? Robot burung. Wadidaw, keren teman-teman. Mantul nih. Teman-teman pasti suka kan sama Gogodino yang seperti ini teman-teman. Nah, kita lanjut ambil teman-teman. Ada mobil truk konstruksi teman-teman. Mobil ini adalah mobil oil tank teman-teman atau tangki oil untuk mengangkut material berupa cair teman-teman. Betul nih. Atau teman-teman pilih mobil seperti ini. Ini adalah truk teman-teman, truk ekskavator. Mobil truk ekskavator ini adalah untuk mengeruk teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Mantul nih. Kita lanjut ambil teman-teman. Ada kereta Thomas lagi teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Kereta Thomas ini warnanya warna merah teman-teman. Atau teman-teman pilih temannya kereta Thomas. Kereta Thomas juga ada warna merah juga teman-teman. Ini Thomas warna merah, ini temannya teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Mantul nih. Teman-teman mau pilih yang mana nih keretanya nih? Modelnya keren banget teman-teman. Lanjut ambil teman-teman. Ada kereta Thomas model seperti ini. Wadidaw, keren teman-teman. Kereta Thomas ini. Kereta Thomas ini adalah warna biru. Gerbong nomor 1 teman-teman. Kalau berjalan kereta Thomas ini matanya bisa bergerak teman-teman. Tuh keren banget kan teman-teman. Mantul nih. Teman-teman pasti suka kan sama kereta Thomas yang satu ini teman-teman. Kita lanjut ambil teman-teman. Ada bis Tayo seperti ini. Lihat, ini adalah bis Tayo. Kodenya 120 teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman bis Tayo ini. Bis Tayo ini mempunyai stasiunnya lagi. Stasiunnya juga warnanya warna biru teman-teman. Bis Tayo bisa dikombinasikan seperti ini. Biar bis Tayo bisa meluncur teman-teman. Keren banget teman-teman. Bisa meluncur dengan cepat teman-teman. Lanjut ambil nih. Ada warna hijau seperti ini. Ini adalah bis Rocky. Bis Rocky ini kodenya 1000 teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Mantul nih. Bis Rocky warna hijau mempunyai stasiunnya lagi. Stasiun juga warna hijau teman-teman. Kita kombinasikan biar bis Rocky bisa meluncur teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Bisa meluncur teman-teman.
Kita lanjut ambil teman-teman, ada warna kuning seperti ini. Ini dia adalah Bislani teman-teman, kodenya 02. Wadidaw, keren teman-teman, mantul nih. Bislani mempunyai stasiunnya, stasiun juga warna kuning teman-teman. Kita kombinasikan biar Bislani bisa meluncur teman-teman. Keren banget teman-teman, bisa meluncur dengan cepat teman-teman. Yang terakhir ada warna merah seperti ini. Warna merah seperti ini adalah Bisgani teman-teman. Kodenya 1339. Wadidaw, keren teman-teman. Bisgani mempunyai stasiunnya lagi. Stasiun juga warna merah teman-teman. Kita jalankan Bisgani teman-teman. Ih, keren banget teman-teman. Bisa berjalan nih teman-teman. Tuh, ih, keren teman-teman. Mantul nih. Kita lanjut ambil teman-teman. Ada dua lagi mobil truk ini teman-teman. Ada truk biasa seperti ini teman-teman. Lihat, keren banget kan teman-teman. Ini ada truk box ini teman-teman, untuk mengangkut material dalam boxnya teman-teman. Kita lanjut ambil teman-teman. Ada 4 mobil konstruksi teman-teman. Lihat, wadidaw, keren-keren 4 mobil konstruksi ini teman-teman. Ada mobil truk seperti ini teman-teman. Ada juga mobil truk seperti ini. Wih, keren banget teman-teman. Ada juga mobil truk seperti ini nih teman-teman. Ada yang tahu apa ini truk apa ya teman-teman? Yang terakhir nih dia ada truk seperti ini teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Lanjut aja teman-teman. Ada 2 kereta Thomas teman-teman. Ada kereta Thomas warna biru seperti ini. Atau teman-teman pilih kereta Thomas warna merah seperti ini. Teman-teman mau pilih yang mana nih? Keren-keren dua-duanya teman-teman. Mantul nih. Nah, yang terakhir ini ada Monster sama Iron Man ini teman-teman. Monster ini warna kuning kemas-masan. Lalu ada Iron Man ini warnanya warna merah teman-teman. Keren banget semuanya teman-teman. Mantul nih. Teman-teman sudah habis. Sampai ketemu lagi. Bye-bye.